O nyaka eng, Jabu? Ndzi kombela ku tiva ntiyiso. Nnete ya eng, Jabu? Cause ke go boditše gore it's over between nna le wena, but you don't listen, a o theletše. Mara Thabo, ku ri ni ta vula yini mani? Vona, okay, for the sake ya n'wana wa hina ke, because na yi tiva pain ya ku kula u nga ri na mutswari wa xinuna kusuhi. Ku na mehe swi ve ni kule ni nga ri na mutswari. So So o ile wa hlokofala wena just because o gotse o sena papa? Aowa. Bjale ye o dira gore o nagane gore o special mo bophelong bja ngwanaka ke efe yona? Mara Thabo, e ne le mutswari wa yena mani. Hey! Woo! O kwane seratha sa monna se re keng? O re o papa ngwana mang wena o le so? A o bereke, Jabu. You're so weak. Kore like monna o mo useless. Le title ya go botšiwa papa o e deserve wena. So never ngwanaka a be le papa o tshwana le wena. Wa nkwa ke re keng? Ke nyaka o ntsheletse, boy. This should be the last time o mpitša mo gore nna le wena re hlakane. Wa nkwa? Sis, ye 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 yey! Boy, do not touch me. Wa nkwa ke re keng? And e be la mafelelo nna le wena re bonana. Baby, why? Why are you doing this to me?